Yang mana tentunya masih tetap eksis dipimpin langsung bersama Bapak RT Murdaim dan Ibu Sina. Diwakili bersama Bang Suryadi Betai, dikoordinatori bersama Bapak Mardani Godro. Yang mana tentunya masih tetap beralamat di Jalan Lingkungan 3 RT 02 RW 09 Kelurahan Tegal Alur, Kecamatan Kalideres, Kota Administrasi. Bewok yang tersebut dia hutan Cibusan itu. Ingatan juga, belasan tahun kerjanya bunuh rampok bewok perbuatan. Ayo, satu pikiran dua ingatan. Om tengok panik kamu. Kita dulu Mengingatan si Jamik belasan tahun menjadi seorang penyapu. Ah, baik ini hari sebelum kau aja sampai gedor bumi lempar kepala bagaimana. Hukum rasanya tidak kurang baik ini hari. Tunggu siapa yang salah. Orang mah tunggu. Ini gua sampai ke rumah si Jamik. Nggak usah assalamualaikum. Wah, jebret. Jebret. Wah. Bang pulang dah. Oh, lu datang ke rumah tangga bawa makanan. Malah lu bawa Bang, punya siapa, Bang? Boleh jadi. Bang, Bang punya siapa, Bang? Gua kentong. Woi, Ya begitu. Emang masih batu emang lagi ya. Ah, coba lu bentangin. Masa ini? Gua kasih ini mantap, kosong mantap. Maksud lu? Kantong gua kosong. Oh, Nah, gua bertukar pikiran sama lu. Bentangin terus lu. Lu mau bentangin sama gua? Boleh jadi. Wah, ilah. Halo? Ah, Ini hari gua nggak bisa pesan apa. Maksud lu? Kita masih punya saudara yang paling kuat. Oh, masih ada Boleh gua. dikatakan wakil dari pimpinan. Ah, Ini hari jangan lama di rumah. Ayo. Ayo. Iya. Hotel sebutan lagi bangsa tempat ini. Hidup si Kocer di bawah naungan Bang Dadang. Kerjaannya tolong lagi. Baik pinari sebelum dia nomor tengah atau sampai kawan yang terakhir pada kerja. Hukum sudah tidak kurang apa baik dari tunggu saya punya kawan. Aduh, orang bilang-bilang. Oh, ada logam. Kau nyebut kalau nggak urusan urusan. Tenang aja gua nggak bilangin. Biarin aja kecemplung lu ya. Eh, Bang. ini rumah sepasang mana? Nah, ini dia rumahnya. nih. Waduh, Ini hari jalan kaki, assalamualaikum. Lu ketok pintunya. Orangnya keluar, lu pukul. Gua pukul. Ya. Itu robot. Nah. Nah. Halo. Kapan di situ? No. Oh, no. Jangan di situ kapan potong sulit. Titit, titit, titit. No. Tuh, situ, situ, tuh. Oh, ibu-ibu, bapak-bapak nonton. Lihat gambar minyoman. Ayo. Bang, itu bohongan apa benar? Tuh, ya. Ayo. Ini kan gua udah kalah. Lu ketok. Wah, jebrek. Lu udah ribut. Jangan assalamualaikum. Udah. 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 Lagi kapan? Mau gua ngeliat. Lah, gua belum lihat. Berarti lu belum ngopi. Wah, wah, wah. Kalau ngopi, kopinya kapal api. Iya. Ayo, ribut. Ah, lihat itu. Kopi apa? Kopi apa? Kopi apa? Kapal api. Gua potong nih. Kemari lu, kemari. Rick, sama sampah lu. Oh, ai di ai. Kemarai. Eh, nyamperin. Ya. Nyamperin. Eh, Dasar tukang becak lemes goyangnya. Kopi apa? Oh, kemari. Rick. Emang kedatangan lu gua lagi rep-rep. Ya, yang lagi gua tungguin. Ya. Gua memang lagi tunggu kedatangan lu. Begini, kita hidup bukan hanya bertiga. Maksud apa? Kita masih punya pimpinan ialah Bang Dadang. Yang paling tua. Kita di bawah naungan dia. Apa kata perintah dia kita harus jalan. Ini kita udah lama. Tapi begini, ini kan malam 17 Agustus. Hah? Tahun sekian sekian sekian. Lalu terusin dah tuh. No. Mabuk. Ayo. Balik. Di dalam latihan baris berbaris ini kagak boleh. Dalam latihan baris ini jangan ada yang bicara. Jangan lagi bicara kentut kagak boleh. Ayo. Sekarang. Siap. Dua. Balik. Siap. Dua. Rencang kiri. Dua. Udah. Siap. Dua. Rencang depan. Dua. Empat. Satu, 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 satu. Sedikit. Tarik sedikit. Dua. Tarik sedikit. Tarik. Ya. Rokin. Belokin sedikit. Nah. Deketin, deketin ke hidung sedikit. Nah. Sukin, masukin ke hidung sedikit. Nah. Rakit, kurak-kurak sedikit. Nah, ayo kurak. Ini dia, baru. Kucing, cabut sedikit. Ayo. Rakit, deketin ke mulut sedikit. Nah. Ayo. Nah, deketin ke mulut, deketin. Deketin, deketin. Supit, masukin ke mulut sedikit. Nah. Ayo diam. Lacit, jilat-jilat sedikit. Udah. Sekarang siap, gerak. Balik kiri, gerak. Awas, barang siapa dalam latihan baris-baris begini, ada yang joget atau ada yang bicara, injak-injak. Gua injak-injak. Jangan lagi baru lu gua sendiri. Kalau andai kata gua baris ini gua joget, dengerin lagu gua joget-joget, lu injak-injak. Ya, jadi siap, gerak, maju jalan, gerak. Terima kasih. Ayo, siap. Gerak. Maju jalan. Gerak. Serang padamu kemana engkau pergi? Gak sakit. Ya ada. Lu nyembur kemana kayak jangan ke lubang kuping gua. Ini gara-gara main lenong di sini sinar Betawi gua congean. Enggak ada apa. Bagaimana masalah baris? Bangus, bangus. Sekarang begini. Kita baris berbaris sudah. Sekarang tinggal kita ngejalanin tugas perintah Bang Dadap. Sebelum kita sampai ke rumah Bang Dadap, ini malam Senin. Kita lagi upeti. Lagi upeti. Siapa yang belum bayar upeti sama kita? Oh. Di situ. Bayar selamat, kagak bayar kita siksa habis-habisan. Ayo, waktu Bang. Gak boleh lama hari ini berangkat. Ini hari. Baik, tinggal ambil tempat. Jalan. Iya, si Kosim yang tersebut Cengkareng Robo Ayak tempat tinggalnya. Mengingat si Kosim belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan, baik dari sebelum tengok pekerjaan, apa baik normal dan para keamanan, si Kosim punya gerakan. Thank Ada. Ada suaranya dia. Ngapa ngatin tuh? Oh, ada yang bahagi. Karani ya? Eh, karani ini. Hah? Teteh nggak boleh ngerokok. Emang kenapa? Rokok Samsu, sebenarnya gua nggak doyan. Gua kantongin kagak, emang banyak pada doyan rokok emang. Banyak hari ini gua nggak gua bagi sampai subuh gua. Hah? Rame orang sini ya. Iya, Mat Rondeng yang tersebut megang mandor keamanan. Awas sampai ke mandor bangunan lagi. Ya. Satu ingatan dua pikiran. Sebelum tengok majikannya mukir pendapat selaku. Siapa yang manja kayak gitu? Iya, cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nyari sebelum tengok majikannya. Waduh, ada yang mati. Waduh, bibirnya merah lagi yang marahnya. Ngigel-ngigel. Udah. Alhamdulillah. Dari Bunda Maya. Biarin 15.000 gua kantong ya. Hari ini mempanjang mata melotot gua mau pagi. Ya, tunggu di dalam siapa yang sampai. Ini rasanya rumah Bang Mandor. Ya, gua ketok. Assalamualaikum. Sendiri kok ngadu umpan galak gua. Dari siapa ini tadi? Itu. Ya, Siapa namanya? siapa ya? Tadi gua ingat namanya. Yang penting mah kita ucapin Ah, Alhamdulillah. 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 Yang penting mah yang ngasih kita rahmat, kita doain biar pada sehat, Sehat. panjang umur. Panjang umur. Mungkin minggu depan dia mau berangkat haji. Ya, makan aja, Pak. Mudah-mudahan. Kita manjak bukannya berdua. Berdua. Di sini ada tempat tamu. Oh, mau ucap. Kita bagi. Mari. Mari dah. Mari. Oh. Wah, siap. Matanya ini bakal gua kasih stroke. Gua nggak kasih Kasih. Buat kawan-kawan kita itu. Waduh, kasih. Wah, Gua udah sebungkus tadi. iya. Sebelumnya kita mengucapkan salam dulu, Bang. Kita sapa. Kita sapa. Punya orang tua Mandoroyi. Ada Mandor. Ada orang tua kita yang punya kawasan yang Terus siapa lagi? banyak satu persatu yang kita nggak bisa sebutin. Banyak kalau kita sebutin apa? Kata gua lemes dah anaknya. Iya. Ih, orangnya emang ngeri disawer orangnya. Agak. Apa aja disebutin. Ya, punya tuan rumah kita permisi, Bapak Haji. Eh, Jainuddin. Zainuddin. Ini siapa Ada. Nama siapa? Wah, si Kosim, mana Cengkareng Rawabuaya. Si Kosim. Iya. Kawan dari Mandor Matronde. Dari Rawabuaya. Dari Rawabuaya. Apa tujuan lu datang ke rumah tangga? Oh, jadi begini, Pak. Kenapa? Maksud dan Pakai topi merah kata gua marahin gua. Terus aja salaman mau pulang. Weh, dulu kita baru keluar. Kosim, Iya, Bang. hari ini lu nggak usah banyak bicara di rumah tangga. Nggak usah banyak bicara. Sebab apa? Ya. Bini gua lagi ngangon kebo. Oh, lagi ngambil kebo. Iya, lagi ngangon panen kebo. Wah, ya, Bang. Jadi hari ini kagak ada yang bikinin kopi. Oh, jadi nggak ada yang bikin kopi. Nanti kita di rumah majikan kita mau. Masuk ke rumah majikan. Eh Kosim, hari ini lu tinggalkan rumah tangga gua. Baik, Bang. Kita berangkat. Baik nih ya, saya ingin kawan ke rumah majikan. Banyak orang. Bu, pada ngeliatin apa emang? Orang kaya saya mah. Ih, orang kaya mau ngomong apa gue udah enak aja orang kaya mah. Laki saya tanahnya banyak. Sih, nggak percaya. Mobilnya Bapak Haris. Tuh di depan mobil Bapak Haris, mobil siapa coba? Pabrik Brewok tuh di depan. Pabrik siapa? Pabrik orang. Ih, biar gini-gini duit saya banyak. Pokoknya nih, di laci, di kulkas, di ember juga masih duit saya tuh. Saking banyaknya duit saya, Bu. Ih, orang kaya mah bebas mau ngomong apa gue. Jangan ya, jangan ayo saya. Nanti saya mah galak. Maklum tiap hari nggak sering golok itu mah. Oi, jangan. Laki saya tiap hari tuh ngitungin duit. Tahu duit siapa kali dihitungin? Tanahnya 2 hektar. Laut diuruk-urukin sama dia, saking kayanya. Ih, gak percaya. Nih, saya mah kerjaannya tidur makan. Kalau iseng, ngapain mah ngetawain saya? Ah, bikin lenong yuk. Ah, capek. Sama, saya juga capek. Jadi duit 13 juta susah amat ya. Kenapa Mak Haji ketawa? Iya benar, saya nyari duit 13 juta susah. Ya orang kaya jujur amat ya. Oh, laki saya di dalam lagi ngitungin duit. Oh, kemarin duit lagi dijemurin. Iya. Udah Pak, kalau kotor dicuciin tuh duit. Ya. Mau tahu laki saya? Ah, enggak. Ih. Atau laki saya di dalam aja nggak keluar keluar. Papa. Iri ya, iri ya, iri ya. Tiap hari saya makanan oncom. Saking pengen saya. Tuh, laki saya mah gede kemaluannya. Baru keluar doang udah ngelepot lagi. Dia mah malu, dia mah orangnya gede kemaluannya. Malu sama orang. Kenapa nggak ketawa? Papa. Apa Mama? Nggak boleh kata orang malu nih, orang sini pada cemburu. Itu kan kemarin udah kering belum? Kan Mama yang ngejemur waktu Papa dapat gusuran dari Agung Sedayu. Papa coba ingat-ingat, apa udah kering apa belum? Yang namanya musim hujan lagi kemarin. Iya. Itu duit kanyut itu. Kanyut, Di comberan. nggak dipungut. Nggak pas. Biarin dah. Kita mau orang kaya. Iya, nggak usah di comberan menjadi pungut-pungut. Nih, Mau duit laki saya, mau nggak? Mau? Ntar ya. nih Mah. Saya papa. Mama tahu, emang di rumah tangga kita kan nggak ada pembantu. Punya anak satu lelaki lagi sekolah. Iya. Papa kangen rasanya sama itu anak. Iya. Emang sahabat dia sekolah, papa pergi kerja dia belum bangun. Anak papa kita. pulang kerja dia udah tidur. Iya. Coba panggilin anak kita tuh. Anak papa satu-satunya, Pak. Emang itu anak. Kudu dididik. Anak boleh kepengen. Iya, ntar papa mati. Jangan Uki. Lah siapa yang nerusin bandar papa? Jangan papa mati. Kalau papa mati udah pasti mama kawin lagi. Coba mana itu anak? Oh, ganteng. Salah. Tuh, malu kalau goblok begitu tuh. Coba lu cari malu. Iya. Ya. Jadi Anak saya kemana ya? Kalian anak saya nggak? Mana? Perasaan tadi di dalam kagak ada. Terus saya masuk lagi coba, toh ganteng. Nggak ada. Udah pada gila dua-duanya. Ya. Mama. Saya papa. Iya. Papanya bacot. Oh ya saya. Aduh. Ayo ada nyium nggak buat tabok lo orangnya lo. Aduh emak jangan sampai dicium. Kita udah minum cucuk belum? Ayo lu mau tetein di sini. Malu sama Haji Muayar. Biasanya entong minum cucu total. Iya. Coklat, mah bukan total. Emang udah ganti. Lagi kecil mah lu nggak bisa ngomong, ngomongnya cucu total. Emang mama susunya rasa apa? Rasa strawberry. Coba Bapak nyot. Ini perkara susu nih. Ini tukang kendang udah ngejajalin tete bini gua kali ini. Uki jadah, Uki. Mama selingkuh sama tukang kendang ya? Papa, jangan dengerin Pak. Dia mah orangnya sirik. Orangnya sirik. Jangan. Ntar direbut saya. Kali mama netein tukang kendang biar diajak di gambangnya. Nih, emang kita nggak punya pembantu, punya centeng, punya mandor dua orang. Iya. Kerja cuti 2 minggu sampai detik ini belum datang ke rumah tangga kita. Bagaimana pengembangannya? Ngomongnya mah bentaran-bentaran. Iya. 2 bulan bukan ada. Asal gaji kurang goceng aja ngambek. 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 Bang. Wow. Ada tamu kayaknya mah. Coba tong buka tong. Kayaknya. Ada sampah, ada sampah. Tukang genteng. Suruh pulang. Ada sampah. Ada abang genteng sama abang kendor. Ah. Bang genteng sama bang kendor. Bilangin suruh pulang, rumah kita udah dicor gitu. Suruh dia kemasukan. Itu yang dari luar ke dalam. Oh, bilangin dia suruh masak. Waalaikumsalam. Waduh. Waalaikumsalam. Don. Sendiri. Saya berdua. Oh. Ayo jadi gotok jadi ukuran. Saking kangennya sama majikan. Udah ukurannya pecat ini hari mah pecat nih. Genteng nih. Banyak gue bro. Majikan gue pada pipa. Udah jangan lama-lama. Waduh, mama. Ngambek. Bapak jangan ngambek mulu, kenapa? Enggak lah, mama kayak kerek sih. Gua udah kata papa lah. Gerakan gue kata gue mau gede awang doang. Ngambeknya juga gede. Teng antara mandor. Iya juragan. Kedatangan centeng antara mandor ke rumah saya emang lagi saya arak-arak lagi saya tunggu-tunggu. Oh kebenaran saya lagi di Arab-Arab. Betul. Yang namanya saya sebagai bandar tanah di wilayah Majalengka. Bener kebo. Ada di atas tanah ada kebonya. Oh iya. Emang di atas tanah ada ikan. Iya. Terus goblok lagi kan. Jangan ketawa. Dia marah sama gua lo. Ah, gua ketawa. Sekarang begini. Iya juragan. Kedatangan lu emang lagi gua harap-harap coba lu bentangkan. Kenapa lu izin 2 minggu sampai detik ini lu baru sampai ke rumah tangga gua? Juragan. Ya. Sebelumnya saya datang ke rumah juragan berhadap saya punya juragan saya minta maaf seribu maaf. Betul. Kebenaran hari ini saya datang telatnya saya 2 minggu datang kemari. Aha. Kebenaran di rumah saya lagi ada lomba balap kerupuk. Oh, lagi ada 17 Agustusan. Iya. Anak Di mana-mana.